yapıyorsun. Oğlum ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Aldım plakanı. Ne yapıyorsun sen? Ne diyorsun oğlum? Yürüsene yoluna ya. Ya dayıcım sol şeritte duruyor görmüyor musun? Adam düştü görmüyor musun lan? Adam ölüyor lan 10 kilo. Ya dayıcım sağa geç sağa sağa. Ağzının ortasına vuruyor öldürürüm lan. Yapma böyle kötü şeyim ya. Hala uğraşıyor ya. Adam ölü var orada ölü. Ya bak sağa geçsin. Adam ölüyor lan birden. Hadi tamam bak gözü seveyim ya. Yürü işim var ya. Hem suçlu hem güçlü ya.